Хакас Республиканың муниципальнай пӱдістерінің пірігізі пу наада тиистегі 10-ҷы чыылиин иртірді. Аның тоғызында республика пазы Виктор Зимин, Хазна думазының депутаты Надежда Максимова, Ӧӧркі Чӧптің кнезі Владимир Штыгашев паза аймах министерстволарның, ведомстволарның кізілері араласханнар. Ассоциацияның чыылии соона салдырбин пӧгер сурығларны ӱзӱрерге уғаа чахсы оңдай, таныхтаан Хакасия пазы. Полған на устағҷы орындағы бюджетке ахча кирерге кӱстенерге, аны ӱзӱрлеп, хорадарға пілерге кирек. Хазнаның устағ-пастаа республикаа улуғ полызығ пирді. Бюджет кредиті 16 миллиард салковайға тиңнелче. Ол ахча социальнай тӧлеглерге паза халған алымнарны чабарына парар. Виктор Зимин позының чооғында муниципальнай пӱдістер пірігізінің тоғызына алынҷа хайығ айландырған. Зимин Виктор Михайлович мындағ сурығ кӧдіріскен. Пу ассоциацияның фонд развития ползын, 20 дее миллион. Анда даа улуғ сурығлар пу ассоциация пос ахчазынаң пӧгер. Анзы мағат ниме поларҷых. Прай даа сельсоветтерге, прай даа муниципальнай пӱдістерге ол полызарҷых. Республика пазы тӱзімніг тоғыс паза муниципальнай пӱдістің тилізіне салымны хозым иткен устағҷыларға алғыстас пічіктерін читірген. Андағ араласха турысханнар санында Аңҷол аал чӧбінің пазы Олег Тебельдеев паза Чоғархы Асхыс аал чӧбінің пазы Александр Окунев. Халыхтар палатазының алғыстас пічиине Асхыс аймааның пазы Абрек Чылтыгмашев турысхан. Кӱн суриинда пірігістің 2017 чылдағы тоғыс салтары идері полған. Чоох тутхан аның кнезі Леонид Быков. Ідӧк ассоциацияның уставына ол-пу тӱзедіглер, алызығлар кирері ӱзӱрілген. Тус киречілепче. Пірігіс кирек, пір чӧпнең хада апарған тоғыс чахсы салтар кӧзітче. Хайдағ сурығ позыбыс, ниме, решать полбинчабыс, оларзар піс, ниме, сурығ итчебіс, олар піске полысчалар. Аннаңар ол мындағ ассоциация ол кирек, хайди даа тізіле, ол пу кӱнде кирек піске, аалдағы сельсоветтағы. Чыылығның тӱгенҷізінде ассоциацияның кнезі табылған. Ікі кандидат адалған. Саяногорсктың пазы Леонид Быков паза Асхыс аймааның пазы Абрек Чылтыгмашев. Абрек Васильевич позының кандидатуразын суурыбысхан. Кнезке Леонид Быков табыл парды. Килер 5 чылда пірігіснең ол устир.